smishe packs of Faoláin, is ha asar an bheith rasharísh le rang eile an Fiddle. In jobh be mi de denmh an Polka darb anam an Bríste lán de Ghreamanna, agus is Polka beag deasa. So tas níon an fáin sa gléas G mhír, agus níl an gléas sa déanta rin go fóil, so tá spána mé díbh. So tas níon an chéad frása den Bríste lán de Ghreamanna mar seo. Céad frása eile. Tríú frása cosúla sin céad ceann. Déanam iad an chéad fáirt le chéile. Agus sin an chéad fáirt. Bogam iad ar agad íon dara fáirt. Is tas níonn sé ar D ard. Chéad frása eile. An tríú frása. As an frása dúirnach. So bhí an dá frása dúirnach san a bhain sa chéad fáirt chomh. So an dara cuid go léir le chéile. Agus sinna go bheith, an Bríste lán de Ghreamanna ceantas na Polcaí a amhlaimíonn gachainge agus iad a fhoghlaim ceol, so asúlagam gur bhain sibh tainmh as an bhain son agus go mbeidh sibh cleachta le buile agus cíime ríisibh.